Tuki-d temdint n Tizi Wezzu ass n larebɛa i tṣebḥit s yiwen usali i d-yeqqaren akken aselway n timsulta neɣ le chef de sûreté n lwilaya n Tizi Wezzu, Mass Musa Belɛebbas, yettwakkes deg umkan-is. Asali-agi, armi d ttnaṣfa n wass, ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib deg yiɣmisen n lḥukuma, xas iɣmisen nniḍen i iqeddcen si internet wekkden-t-id mebla ma fkan-d tama ansa t-id-wwin. Akken yebɣu yili lḥal, Musa Belɛebbas, xas yettwakkes deg umkan-is, yeǧǧa-d later-is i lwilaya n Tizi Wezzu, ladɣa i temdint n Tizi Wezzu, anda s i d-yerra udem netta d yimsultiyen i iqeddcen s waṭas deg wasmi d-yewweḍ deg meɣres 2011. Mass Musa Belɛebbas d yimsultiyen i iqeddcen s waṭas yid-s berzen iberdan n temdint n Tizi Wezzu i lkumirs n berra lqanun neɣ lkumirs informel, akken d-rran lehna i yimezdaɣ imi berzen tamdint diɣen deg yimejhal neɣ ibandiyen deg iberdan. Deg ussan-agi ineggura, ffɣen-d isallen akken ula d kra n yimsultiyen yettaṭṭafen tijɛal ttwaqeddmen ar teɣdemt. Seg ar d-ibin s wudem unṣib ma dɣa yettwakkes Mass Musa Belɛebbas deg umkan-is, neɣ d lkunji kan i yewwi, neɣ lexbar ur iṣeḥḥa ara, lehdur ileḥḥu s waṭas ɣef wayen yeqdec netta d yimsultiyen merra deg wasmi d-yewweḍ. D ayen yeǧǧan lɣaci ad yettmenni akken leqdic-agi ad yettkemmil, ɛla xaṭer akken s-yenna i lemtel s lmeqlub, wur nesɛi lehna, ur iḍmin leɣna. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.